Tini tamni bagin no rogoro sopale ka. Puliano sini dongor sene lob belenya sambai. Poka haisa sini lade sra edisi bilisio. Nukung sukzagya tini sini dara bumong damela. Bini nukung sukzagya surai no bisa sugyang ini bono seng sin tini sini tipra mota theke. Disita sini je yak sukmani bono subasu khaina hani phakya. Tei borong nukung nai nai di bisi sukjagya seng joto mansak obah keno kereng thayo jodi no je kono problem no klaijak uyi poribar jodi no mankhai seng obah keno sini tibra mothrin theke subasu khaijaknai oboni bagai joto sara tripurao tipra motha ni jara leader jara haikeba TWF YTF tipra motha tui dulunyai jotono no koyo tibra hastebo obai keno sini borok dofano sukjaya nukhurong no na nai nai so khaina bagai koyo ambai